Ullumikkut juulip 23, unnukkut arfineq-marloqartartoq. Sissami nalukkiaqaagut. Pittaqalerluni. Kanu ingerlaalaarsinnarlaat. Sissa sineriulaarniarparput. Ja. Hotelleqarfittut eqqaa. Tassa aamma illoqarfiup qeqqa. Aamma ikiani kaaraanni pisiniarfeerarpassuit. Tassa avani hoteleraluarpugut. Tassa ikani. Taqqissimalaartoq. Aqqusinermi imaani taaratta. Aana puutilerpugut. Akan sissaq. Sissami qaninneqqusaatiginnavipput hotelivut. Aana puttaqutilittarput. Hotelerujussuit. Una fire stjerniunnguatsiarpoq. Isorujuk. Inuit anerlakaasut naaperarpagut. Kalaaleraasut unnulertorlu. Qanoq? Kalaaleraasut unnulertorlu. Naa. Ukiumut suli seqineq qutsittorujuuvoq. Sissaq. Ila. Una parkerannguaq. Suli ukioq manna maanartinnginnatta. Tamaanarteqqilaarallarta. Issaaqikkuit piorrunnerulaartoq. Imaallaat aamma uumasoqanngilaq. Ila. Una ilitsi. Piniaratta. Una. Ianaarsaartarfik. Sissaq. Utereqaagut. Takanna kalitsittoqarpoq. Sissakkut tassa ingerlaariorniaratta. Suli 45 kiappoq, arfineq-marluk taanna arfineq-marluk. Kiaruluttaarnikuugaarmat. Soorlulimi taamarsuaq kianngitsoq. Beach volley peqaaluppoq. Aamma makku tennisertarfiit. Arlaannik imigalerusukkaanni pisiniarfeerannguit. Soorlulimi aappaluttorluni nuannarisarput. Kukileripallukkamiuna. Hotelimi. Anartarfinni ikuinnarluni qullia ajorinneriaramiuk. Aamma tennisertarfeeraq meeqqani sungiusarpaa. Beach volley pitsaallaraangami aalassaaq ilikkakut. Sissami neriniartarfiit. Pikaniituni akisunerulaartarpoq kisianni nunatsinnaat sinillullunga akikitsuararsuupput. Aamma makku suli sissaanerusumik. Meerartagut taava ujarassuup eqqaani pissittaartut najorpaat taakaniinniarami. Marco aperigaluarpaanga pissittaarniarnersugu. Uanga aamma pissittaartannginnama. Qappisarpunga portunngitsumik. Sanian pissittaarneq. Naamik. Ujarattaasooq qatsorpiaq annernaarpasinneq. Uffa. Takanna suli angallassisut angalaartuarsinnarput. Taakku parasailertut avannut uani. Ima illuanni taavani parasailertut. Maani taamaattumik qalipaateqannginnami ila. Aagu mobiilera isiginermut. Beach number 4. Beach number 4. Kahua. Kahia Hotel. Aamma nerisarfinnguit. Sulisissaq inunnut ulikkaarpoq. Trænertarfik. Tassa tassani TikTokimi ikkussani Markulu trænertugut. Violet Minuta. Violet Minuta. Aalaffissaqaluttorujuupput sissut tamakkua. Ivaloqarpoq. Illittaartupilussuaq. Aana tamakku misissuinnaagunarpugut. Kiisiorpallaarunnaarsimalluni sungiussimagami. Pingaarnerpaamik pisinngilagut taavani pisiffissaqarmat. Imereersaatissatsinnut. Anertarfigaarput saneqquppugut. Taamaattumik anertarfeqarpoq. Akikitsuararsuuvoq taava. 25 euro missaanniit soorlu eqqaamaniarlugu siulleq inni. Kikingaarmat. Aamma nerisarfik alla. Sioraajartarfinni tassa ulikkaarpoq. Ukunuuna. Puutimialerpunga aajuna. Aajuna? Aajuna. Ivaluuna sioqqakkorusunngikkaluartoq. Sissamut. Sissamukartoq sioqqakkorusunngitsoq. Aamma una aamma akilialluni najorneqarsinnaavoq. Taava makku innangaarfiit seqernup qullaruttornerani soriorniaraanni akisilersorluni. Ha? Imaat tummaritta. Qanormaa qisuttaakka tanna. Nå, nerpart arna naamik. Arra. Aqutsissunik isigisimasuussaagaluarpaa. Naa. Makku SUV simertinnerni ulikkaarput. Kikkut tamarmik masallutik aqqartaarlutik qaqisaarlutik. SUV-gisaraanni taava paniinnartarlutik. Asan. Tassa qaluunniit asanneqartarpat. Simertinneq taartuinnaat. Sisamut. Iluarusuqissaa. Nå. Qaqisinnarluni. Sioqqakkorusunnginnami atagu qaqisinnarlugooq. Aajuna kuuffissarput aaneralaaq. Ivaloqarpoq tassannga aatsaat feria maannaana ingerlalluni sioqqakkuunngitsoq. Aamma nerisarfik. Sissakkuungaatsiarluni. Aamma arriinnaangaatsiartarami uku ujarai, ai, ujarai. Sioraa ujaraaraangami. Pisuffigiuminaannerulaarami kivisuinnaasaani. Pisimaarpaluk taaka. DJ-qartarami. Apuutiliu. 900 meterinik pisuppugut massakkut. Pisiniarfiit silataani nillorserpasittarami ila isaariaani innarluni. Inuit qaqeqqassimallutik ilai ulipput. Qata. Qata ajunngilaq. Amertarfiit 5 cent. Euro, eurocent. Qanoq oqartugut? Oqartugut 5 cent. 50 cent. Soorlu maasarsiorluni. Iluaq. Makku orpinniittut tusaasinnaasimassuasi. Nipeqaraangamik. Kisianni Rødovremitut manna taamatut nipiliortoqartiginngilaq. Rødovre nipilungaatsiarami. Kisianni ikkussimavoq allarutit nipisimasut taamaat. Apikku kioskit. Tappikani tassa imeruersaatissarpugut kioskinnguami. Appisimaarpalaannguaq. Apuuppugut. Inuup suli ulikkaarpoq. Tassani avammukarluta naluttaratta imarinnermut, ima ersarittorujuugatta sioraaraannginnami. Malleqaluaraangamiluunniit ersarittorujuusoq. Aperisaqisugut. Saa. Markuk tamaaniinnerlutik tuttaqarfiginngikkigai. Akan Marku. Takutinniarsarigaluarpoq. Nalussuataarput. Nalilerpagut. Ii. Markukkut pissiniarpasippoq. View takkaakakku nalorujoorpoq. Aammalu tunuaneersinnaavoq. Ataataajut. Toqqassimarujuk. Ai, view takkaakakku. Pikkullinnguutigunaraluarpoq. Wow. Markuli. Ataataajut. Aamma ilagisaa aajuna pisilerpoq. Kiistaarsivoq. Ivalu. Tarrumut. Taartupilussuanngorpoq qulliit ikitereersoq. Mobiileri ilungersulaarpoq taarnerani. Qaammarsiniarsarigamiuk Markukkut taakku. Ima kialaarsuaq. Silami takanunga aqqarluni soorlu ima uunartorujuk sila kiattorujugaluartut. Savaasan nalulluta takugatta. Tappika. Taarnermut. Imaallaat misigilaarparput. Ija. Kingulliunngilaq. Nereqqaarput ammukarit. Imaallaat aliikkusersoqatigilaarpatsigut. Ujaqqanik ujassarami. Ujaqqat taanerulaat igalaamunngillu. Igalaamunngillu. Taamanna sissami neriartarfeqarfinnguaq kioskillu. Tassa kananiippugut. Taarseqqinnaarpoq. Suli inuit takkussuut ingerlavugut. Ingerlakaasut takkussuut ilianaarsaariit. Qanoq neriffigisarnikuuarput pitsaatigissaartorujuk. Suli ingerlarujoorpugut. Pisiniaramiuna. 35 kroner. 35 lira. 35 lira. 60 kroner. 7 kroner. Aamma pisiniaratta. Hotellejejlimiikkatta ullaakkorsiutini angumersinnaanatalu naammatsaareriaratta ullaakkorsiutitaaginnaratta. Mamartut. Kaffisut takkagut. Uku puussiat marluk. Imeruersaat tallimat ilanngullugit. Arfinillit. Aa, tallimat. Ima 120 kronissaaq. Imaallaat takulaarparsi. Aamma tassa unnukkut pisiniarfeerput imaattoq. Neriniartarfiit. Og så videre. Qujanaq isiginnaarassi. Ivalu oqarpoq likerlusi ilumut subscribertarlusi. Haa. Takkuss.